buche nang pirthe, somse nang pirthe pu selam nang pu ke kachingvai akehoi ke la Hemphu, mane songsar. Si Hemphu pu kirdam abang ke alam haru atum si kirthu. Nang lo Hemphu lo. Lasi Hemphu pulote nahok ta Hemphu lo. Bangso hem malo a Hemphu doji ke. Hala ta Hemphu lo. Nangli hem akehoi nai akesar, asonlo la pata Hemphu lo. Jo Hemphu pu ke ilitum do. Madu a bostu ja Hemphu pulote la la. Si halaso Hemphu abang ke ilitum arnam haru si lo, songsar recho lo. Lasi songsar recho pu, hala songsar recho aphan kepardon pon ilitum along ta do. Mo pen hor kejun ta arnam si nangkethan. Hala hor kejun ta ilitum le kacheselam thek lapu kali. Pirthe along arong dolo sita, halabangso arong dolo pu sita abolon avedet, lapuson theklongsi songsar recho si iparlip tangding pu ketok tikang kesar sar kursar atum do. Halabang langdamlo tangte ilitum alun ate-ot adur bepik. Si lahai chitini-et pen lahai itum ining dokdelo, labang lo neli ta question kedokok kiti ke. Songsar pu mahin bang iparlip tangding, sopir bi ahin, sokar bi ahin. Lason kelun neli arjudun longlang. Non ke kom-olo lason kelun abang. Tahun lason neli Bihek LP School porhi bom. Senar hem asor netum a-ong ahupo lo. Lunpik, asita junepik. Lapuson ke lake pi alun lo ong pulo. Lake hor kejun alun lo tilok me. O lasi akesar sar atum hor jun arena. Question ta betul. Lasi ilitum akhei lo. La-an alun tomo keme. Lasi non langdamlo neli, ilitum akhei along lahai mo pen kopi apotsi hor jun varet ma, kopi apotsi chinghon hedet ma, kopi apotsi chimontor varet ma, laso angdeng ta neli langdamlo, ilitum aphrangsi Arnam ardom thekthe. Arnam kardom thekthe pen ajoine kaselet, kaselet pen aphi kachelang un-e, kachelang un-e pen aphi ke hala kachehonthe kachelang selet dolo, lapen kachelang-e pen ako la ilitum atin, tin aje. Sapso bak don thu chitu lo ha han chedengver da, epoi bak pine ta atin aje dopo, lapuson angdeng angdeng vangbomlo ilitum along, lasi ilitum akhei kopi apotlo lahai nangkeman. Apok-et adon ta bang hem ta pukok, kopi apotlo lahai nangkeman. Lake ilitum kachethan nang uve, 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 uve. Lake sot recho. Halabangso alamthe pen ajoine si ilitum non kepho. Lasi sot recho kipu tekang ke lapu helo. Kadokave ta nanglitum arjulongbomlo ba ilitum arjulongbomlo. Mo nangtum pirthe longle kangtang mo long arong kevang, lengpum arong kevang, voti voso arong kevang, harlong kanglang, pula kanglim apor an ke nangtum chichinipo. Lasi non ilitum kachichini chot lang. Pachun elang lata. Non chichinibom. Harlong kanglang ke neli kamunthi dam ke lahai lo ke. Neta harlong le chikim dun longte. Lasonsi mathalo. Lason thakthaksi voti voso non broiler char-un murhelo pusi aso phidamlo. Long lengpum non Diphu town ke tractor pen along vandet. Long ke amusi vang hailo. Halaso apor non nangkele si ilitum chinilo. Lasi neli kachini dam ta. Panang ilitum sita munthi tha. Laso abang si neli ta.